Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndiyambe nkuti pali zachilengedwe zachilendo zimene zimapezeka ku dziko lapansi, zimene zachilengedwezo kunalibe koma zimapezeka kuti zikuoneka m'dziko lapansi ngati zilipo kapena ngati zidalipo. Ndiyambe nkufotokoza kuti zachilengedwe zimenezi zakhala zikuonekera m'gawo la zamoyo zolengedwa zimene zimabweresa manong'onong'o ndi matukutuku ku dzikoli zikapezeka pakati pa anthu. Ine luso langa lakudziwa nkhani za zachilengedwe zing'ono-zing'ono, zamoyo zing'ono-zing'ono, zowuluka zing'ono-zing'ono, zimene zimapezeka m'makomo ngakhale m'madera, nthawi zina m'maminda. Kudziwa kwanga kukuyambira pa nkhani yokhuzana ndi makoswe, amene wina m'bale yakumulanje uko komanso m'bale wina dzulo anayimba sofoni kudandaula nkhani yomweyo yokhuzana ndi makoswe. Tinangoyankhana mwapo ndi apo, koma mwina audio iyi ndi imene ndiyilankhule motsindika kwambiri. Ndimadziwa kuti pamene tinali ku chipembedzo cha Satana, Lucifala anazisankhira tizolengedwa timene timapezeka m'nyumba ngati manetiwiki, ngati zikonzero zofuna kugwiritsa ntchito pofuna kulumikizirana ndi anthu. Zolengedwazi zimene Lucifala amatha kuzituma mosavutikira. Tili ndi agalu, tili ndi amphaka, pali makoswe, nsikizi, nsabwe, utitiri, komanso mphutsi. Chomalizira kwenikweni ndi ntchentche. Zimenezi zimatha kupezeka mu gulu la zamoyo zachilendo zimene zimakasowesa mtendere anthu. Ine ni mboni kuti zamoyo zing'ono-zing'ono ndazitchulazi mu zaka zakupembedza Satana ndidazigwirisapo ntchito. Lero ndikamamva kudandaula kuchokera ku anthu za makoswe achilendo sindikudabwa. Ndili ndi umboni kuti makoswe amatha kugwirisidwa ntchito ndi anzathu akumidima kukasowesera mtendere wanthu. Zikamuvuta pakhomopo kuti sadapezepo mwana woti adzamtuma pa za sataniki, sanapezepo mkazanu kuti azimtuma pa za sataniki, sanapezepo mamuna kuti azimtuma pa za sataniki, sanapezepo wantchito kuti azimtuma pa za sataniki. Zinthu zimenezi ndazitchulazi zakhala sikukhala zipangizo zimene Lucifala amazituma zikamusowa amatha kulowa ku zamoyo zimene zimakasanduka zamoyo zachilendo. Dandaulo la makoswe likuti kunyumba kwanga kukubwera makoswe, mphaka amene wafadzana ndi mphaka wa nambala 7 ngati sindachulutse nambalayi, amene amati akadya makoswe kugwira khoswe, amphaka onsewa akagwira mtundu wa makoswe umenewo amafa. Mankhwala mtundu uliwonse samagwira ntchito. Koma wondidandaulira dzulo amati akayika mankhwala amapeza kuti makoswe atolatola mankhwalawo aunjika pakona poteropo.
asakasaka kumene kuli chithumba chimene anasungiramo mankhwalawo nkuchiba, akachipeza chili kudzala uko achitayira kunja kuzapitiriza pulojekiti yozunza mnyumbamo. Mtundu wa makoso otere wayamba kuonekera kwambiri chigawo chakummwera, osayiwala kuti ndi dera lomwero limene amadusa anampopa magazi amene atipumuza kanyengo akaka. Mukwadziwa inu opopa magazi akummwera amene akhala akuyenda kumwerako nkumapopa magazi. Dera lake lomwero ndi limene labuka makoso achilendo. Dera lake lomwero ndi kumene kunabuka nsikizi zachilendo. Dera lake lomwero kwabuka nsabwe zachilendo. Ndisanapite patali, madera amenewa ndi Mulanje, Zomba, Thyolo, Machinga. Ntayimira pamenepo mbali ina ya Blantyre. Musayiwalenso kuti madera amenewa ndi amene kukupita ndalama zachilendo. Ndalama zachilendo zija akupereka zokwana 1,500,000, 2 miliyoni pa munthu pa mtundatunda. Mmakomomo mukumapezeka kuti mwagwa 6 miliyoni akupereka kashi, akupereka okha. Imeneyi akuyitcha direct donation. Ndi ndalama zimene zinatsalira zaka zitatu zapitazi, zimene anthu opembeza Satana anazisonkhanitsa kuti zigawidwe ku mayiko aku Africa, ku mayiko a dziko lapansi, ku mayiko omwe anthu amakhala ndi umphawi koma ofuna kukoledwa nawo kuti akhale poyeserera masenga ndi kulumikizitsa anthu olandira chithandizo ku sistimu ya zifanifani za masenga a dziko lapansi zochitika ndi anthu opeza bwino ndi olemera mchigawo cha the craft of the wise ones. Choncho makoswe ali magulu, koma makoswe amene akutuluka mchigawo chimenechi ndi makoswe achilendo. Makoswe achilendo, makoswe achilendo ndi amene akubwera mdera limeneli. Ndimati makoswe achilendo amakhalako ku dziko lapansi, amagwiritsidwa ntchito ndi Lucifer. Ndikudziwa kuti mmene ndayalira maziko amenewa ndakutengerani kutali chifukwa ndatchulamo zinthu zokolana polongosola kwangaku kubweresanso mafunso ambiri kuti nanga chithandizo cha 1 miliyoni 2 miliyoni cha direct giving chikuchokera kuti, nanga chikukhuzidwa bwanji ndi makoswewa. Ndimafuna ningonena kuti madera amene kwabwa makoswe achilendowa sikunyumba kwanu kokha mchimwene, koma chigawo chakumwera akulondola msinje umene zithandizo zaulere zimadutsa. Kumayamba kutuluka zizindikiro izizi ndikuti ndizifotokozezi. Ndakhala ndikunena mobwereza kuti kulibe chaulere ku dziko lapansi. Nkamanena kuti kulibe chaulere ku dziko lapansi ndimatanthauza ndakwera pa experience ya zaka 17 zimene ndakhala ndili ku chipembedzo cha Satana, ndikudziwana ndi mabungwe ochuluka amene amatulusa zithandizozi kuzibweresa ku mayiko, ku anthu ndi madera olekanalekana amene mwagwa kusowa ndi zolinga. Ndimanenera kuti mudziwe kuti zithandizo zimene timalandira zili magulu awiri. Zithandizo zoyamba timazilandira kwa chifundo okhulupirira Mulungu, koma zithandizo zachiwiri timazilandira kwa chifundo okhulupirira Satana.
amene amakhala ndi phindu limene amapeza kumbuyo kwa zithandizo zimene timalandira zija. Amenewa ndi amene alipo pafupi 95%, ndipo 5% iyo ndachithandizo chochokera ku chifundo cha Mulungu, koma 95 amachokera ku maziko a Lucifala ofuna kukapeza phindu pa chithandizocho. Lero mukamakuwa anthu akumwera za zamoyo zachilendo zimene zikutulukazi, musamayiwale kuti ndi kumene magalimoto achilendo odula anadutsa atanyamula zithandizo zolekanalekana kuzakupatsani. Kuli zii koma kumwera ndi kumene kuli direct giving. Just imagine kuti 1 million kungompasa munthu ali pa khomo pake, banja limodzi kulemba chisawawa kukupezani muli pa khomo, nkukulembani nonse ndi ana omwe, ndalama zonkubweradi khomo limodzi kulandira 8 million. Chakumigowi uko analemba onse pa khomo anthu 8 nkuwapasa 8 million just like that. Can you imagine? Ana Mulungu, mmene dziko limayendera simene inu mumaganizira. Mmene zinthu zimayendera dziko lapansi simene anthu ambirimbiri tikuganizira. Tikupita kumalechereche nthawi ya pansi pano, ndipo zibalaliko zikuyenera kuchulukira zaulere kulibe, koma ndi business ya anyamata akumidima imene akukolola miyoyo, matupi, nzeru kuchokera ku anthu osalakwa powapezerera m'dzina la umphawi pa zithandizo zimene zimabwera kuno ku Africa ngakhale ku mayiko ena azungu koma osauka. Umakhala msampha waukulu. Zamoyo zachilendo makoswe amene abuka kumwera. Tamverani, ndichitekaye ndi makoswe wapoyamba mozama kwambiri pa ndondomeko za maphunziro amene ine Twaibu Ahmadu Hamidi Ali tidachita tili ku chipembedzo cha Satana za zamoyo zachilendo zotumidwa ndi Lucifala kukapezeka m'manyumba mwanu, kuphatikizapo mfumu yayikulu imene imatsogolera zamoyo zachilendochi imene imatchedwa kuti nsikizi, zimene ndithu azungu anayesa kuzipanga pothandiza kupanga maneti. Nyamata Bill Gates ndi kupereka ndalama zake zachilendo zambiri mpaka na kulenga nsikizi zachilendozi zimene zinabwera ku dziko lonse lapansi ndi kuzunza, as I'm talking, zikuvutisa wanthu kuchita transport magazi kupitisa tsidya lija. Kodi mulipo? Zamoyo zachilendo maphunziro amakoswe amene ndikuyankha funso la makoswe achilendo osafa m'mankhwala, osafa ndi ukonde, kuphatikiza kuti khoswe akangogwira mmodzi khoswe, mphaka akagwira khoswe mmodzi mphakayo kufa. Tamverani, nkhani iyi ndiyo zama kwambiri. Ndiyambe kukupasirani makoswe. Makoswe ndi cholengedwa chovuta kwambiri pakati pa anthu. Tamverani, timayamba nkugwirisa kaye ntchito la fungo la mkodzo wa makoswe. Limagwira ntchito yanji? Palokha limasamalira kapena kuchita mwanzeru likapezeka m'nyumba mwanu. Amene muli ndi makoswe m'nyumba mumve izi, mudziwe izi. Tamverani, amene muli ndi makoswe, makoswe akhala chipangizo kwa nthawi yayitali chimene Lucifala amachigwirisa ntchito pofuna kuzunzira kapena kusokonezera
umunthu wa munthu. Tamverani. Fungo la mkodzo wa makoswe limachita chani m'nyumba ya munthu? Number 1. Chizindikiro chakuti m'nyumba muno muli makoswe chimadzera ku fungo la makoswe pakati pa zizindikiro zitatu zimene ndikuwuzeni. Fungo la mkodzo wa makoswe limachita chani? Number 1. Limachita mkangano ndi fungo labwino la m'nyumba mwa munthu. Sakumva munthu. Fungo la makoswe limachita mkangano ndi fungo labwino la m'nyumba mwa munthu. Now, pa sayansi ya ukaswiri wa Lucifala umene timaphunzira pochita ndi fungo la makoswe, timaligwiritsa ntchito ngati lokakanganirana ndi fungo labwino. Mwa njira ina, fungo labwino limayimiranso zabwino, limabwera ndi zabwino pa khomo la munthu. Fungo loyipa limabweranso ndi zinthu zoyipa pa khomo la munthu. Choncho kumpeza munthu ali ndi fungo loyipa koma lochokera ku mkodzo wa makoswe. Fungo la mkodzo wa makoswe palokha limapanga invite, limaitana 6 demons. Lachiwiri ndi fungo la khoswe akafa kufera m'nyumba, limamamatira kukhoma ndipo limalowa mphuno mwa munthu ndikuyamba kukapanga dismantle ma cells a munthu. Akachitidwe ka zinthu za kumutu, kamfuno atha kuyamba koma wachilendo, kupweteka kwa mutu kumatha kuyamba koma kwa chilendo, kufowoka m'maganizidwe kumatha kuchitika koma kwa chilendo, kudzera mu fungo la mkodzo wa makoswe komanso fungo la khosweyo payekha akafa. Now, mafungo awiri, la mkodzo ndi fungo la khoswe wakufa, ndi chimake chenicheni chamachezedwa aziwanda m'makomo mwa anthu amene muli makoswe. Lucifer anachita ascend 6 demons zimene zimalondola mafungo amenewa. Number 1, ziwanda zimatchedwa Zahabu demons. The Zahabu demons zimalondola fungo la makoswe, zimalondolanso fungo la mkodzo wa makoswe. Zahabu demons. Mwina ndingonena chimake chakuti sibwino kwalekerera makoswe m'nyumba, chifukwa makoswe amayenda pamodzi ndi ziwanda zotchedwa zahabu. Pamene pamumve, sindikunena kuti khoswe ndi chiwanda, ayi, nkanyama kolengedwa. Koma mkodzo uja ndikuti khoswe uja akafa amapereka chikoka. Amapereka chikoka ku mtundu wa ziwanda zimene zimatchedwa kuti zahabu. Ndiye timvane pano. Zahabu amalondola mafungo
ndi amakhala interested kwambiri ndi fungo lija, ndiye amalondola m'makomo mwa anthu mmene muli makoswe. Pamene akulondola fungo la makoswe m'nyumba mwanu, lakoswe wakufa kapena mkozo wa makoswe, zimapangitsa kupereka malo m'nyumba zanuzo wakupezeka kwa ziwanda zotchedwa zahabu. Kodi zahabu ndi chani? It's a satanic language imene mukati zahabu mumatanthauza kuti miseche. Nthawi yomweyo m'nyumbamo mumakhala involved pa nkhani za miseche, nkhani za mabwalo, kufusidwa milandu, kumvetsera miseche yolekanalekana. Mumayamba kukhala ndi moyo oyamba kunena anzanu, amatchedwa zahabu. Ziwanda nambala 2 pakati pa ziwanda 6 zimene zimabwera chifukwa cha mafungo akhoswe ndi fungo la khoswe wakufa. Ziwanda zimenezi zimatchedwa kuti utandai. Utandai ndi umphawi. Mukapita ku satanic language amaitcha kuti utandai, umene umatchedwa kuti umphawi. Makoswe amatha kuonjezera umphawi pa khomo chifukwa zinthu zabwino zimadananso ndi fungo loyipa. Kotero makoswe akachuluka m'nyumba, umphawinso umachuluka m'nyumba. Zinthu zanu zinali pabwinobwino koma zimayamba kudyedwa. Mupeza kuti mpando mwezi umodzi wabowoka, utandai. Mukapeza kuti mawaya awayiresi adula, wayiresi mukupita kokonzesa, firiji yasiya kugwira bwino ntchito, mawaya makoswe adula, analowa mu sutukesi abola zovala, utandai. Number 3, amawatcha kuti Ottawa demons. The Ottawa demons zimakonda kumene kuli fungo la makoswe, at the same time kumene kwafera khoswe. Nde Ottawa demons ndi maspiriti amene amalimbikitsa kuba. Monga nonse mukudziwa kuti makoswe akakhala m'nyumba yanu, chimene amapanga kuti akhale survived ndi kuba katundu amene inu munasunga m'nyumbamo. Mademons amene aja amatha kufalikira ku ana amene mukubereka m'nyumbamo, amayi amene muli nawo babanja m'nyumbamo, kapena bambo m'nyumbamo. Kawirikawiri muzapeza kuti makomo mmene mumatuluka anthu akuba mumakhalanso makoswe, chifukwa amene wandima Ottawa demons amene amatha kukwanisa kupanga spread ndi kuchita the transferring of the evil spirit ukalowa mu anthu. Ndi kuti khoswe amatsegula bluetooth ya ziwanda zotchedwa Ottawa demons. Khoswe amatsegula bluetooth ya ziwanda zotchedwa utandai demons. Khoswe amatha kutsegula bluetooth yotchedwa zahabu demons. Natero kuti zahabu ndi miseche, utandai ndi umphawi, Ottawa ndi kuba. Number 4, iwowa amatsegula khomo la mfiti. Koma chinthu cha number 5 chimene chili chodesankhawa kwambiri, amabweresa mtundu wa ziwanda zimene limatchedwa kuti lipimba. The lipimba mchizungu amatanthauza kuti lost of control. Lost of control. Choncho makoswe
musasekerere chifukwa amatha kubweresa zinthu 5 ndakuwuzanizi kusiya chimodzi cha nambala 6 sakumva. Chimodzi cha nambala 6 ndicho mzimu wa chigololo, koma chigololo chake chapa chibale cha nyumba momo. Nthawi zonse mumayamba kusirira anthu amene mukukhala nawo pa khomopo, amayi kusirira ntchito, amayi kusirira achibale akwamuna awo, azilamu awo, bambo kusirira mulamu ache, ana ongobwera ozasungidwa azilongo ache ndi ena otero, mumayamba kusirira na momwemo. Umene umabwera ndi mzimu wa nambala 6 pa 6 demons zimene zimayitanitsidwa ndi fungo la mkodzo wa makoswe komanso fungo la khoswe wakufa. Sakumva munthu. Koma ndikafika pa chinthu number 5, loss of control. Nditu control ya zinthu pa khomo imayamba kutayika. The management ya pabanja imayamba kutayika. Manijala amayamba kubalalika, bambo wa nyumba amayamba kubalalika, kutengera fungo, kutengera khalidwe la khoswe la nkhomomo, lotulusira zinthu panja, kukumbira zinthu panja, kukumbira pansi, kubola, amayamba kutaya control. Munthu ameneyi amakhala pa chiopsezo cha loss of control. Let me repeat once again. Makoswe musasekerere ali ndi impact ya kumidima akayamba kupezeka pa khomo. Choncho mukayang'ana zinthu 5 kapena 6 ndazitchulazi, mukazipeza kuti mabanja anali abwinobwino amatha kusanduka kunkhalidwe 6 ndautchulawu umene umachita kubwera chifukwa chakuti nkhomomo muli makoswe. Kaya nkukhomo kwa bwana, kaya nkukhomo kwa munthu osauka, koma this is 6 demons zimachitidwa invite ndi makoswe. Ndekuti kuyankha kwankhaku ndakuyankha ni magawo onse. Mukapita pa Ottawa demons imene ndi mzimu number 3 pa 6 demons zimene zimabwera chifukwa cha fungo la makoswe ndi mkozo wa makoswe kapena khoswe wakufa. Mukapeza kuti the Ottawa ndi pamene mumamva paja kuti kwabwera makoswe koma okawa, kwabwera makoswe koma chuma sichikuyenda bwino mnyumbamo. Makoswe akutulusa katundu mushopu, akutulusa ndalama pa business kukapereka kunja. Amagwirisa ntchito the Ottawa demons. Ndi umphawi. Ndi nthawi zina mumaona ngati ndachitaka abwera, koma malupu holo ambirimbiri amabwera kudzayamba kuba chuma chanu. Chifukwa tanena kuti mumakhala ndi demon number 5 imene imakhala kuti loss of control. Ndiye inuyo mumaona ngati kuti ndachitaka, koma inuyo muli pa loss of control. Mwaponya direction. Control yanu ya ku business kwanuko pena pake ya kubalalikani. Ndiye chifukwa chakuti mwabalalika chuma chija chikutha, business ja sikuyenda bwino. Mulibe pamene mukupadziwa chifukwa iyi ndi secret method ya Lucifer. Simukudziwa kanthu inuyo kuti ndi makoswe anditayisa control. Therefore mumaona kuti mukuberedwa ndi the Ottawa demons amakhala akulumikizana ndi loss of control. Ndiye mumaona kuti ena achakuberani koma hayi mmene mumaperekera pliers kwa azimayi mukuziona kuti zikuyenda bwinobwino, mmene mukuangongozera azimayi sopo, mmene mukugawira mayunisi mukuziona bwanji. Zimene zizabwera kuchokera nthawi imene makoswe abwera mnyumba zanu. Loss of control. Pamene ndikumaliza, zizindikiro za makoswe achilendowa zimayenda limodzi ndi mizimu iyi, ndipo at the same time sopano pamapezeka kuti nyumba mwanu muja
muliboma la Ziwanda limene limakakubalalitsa. Ndiye kuti Makoswe musamasekerere, chifukwa pali kuthekera kwakukulu kwakuti Makoswewa ndi zachilengedwe ndithu, koma amakhala pa ubwenzi. Inu mukudziwa kuti nyumba za Makoswe njoka zimalowa, sizimabwera kuti zizalume anthu, koma zimabwerera kuti zizadye Makoswe a nyumba zanu. Mungakhale ma black mamba, green mamba akhoza kulowa menemo. Muchipeza chili mulundu pakona chalowa mpaka suitcase, mchikwama mu expand chatsikulunga chili menemo. Sichikufuna inuyo yayi, chikufuna cha Makoswe. Ngati chinga kulumeni munayiponda pola kuika, munayikhalira pambali, si mafuna inu, imabwera kuzadya. Mukakhala kuti nyumba mwanu mulibe zimene zizi, mpovuta kwambiri kuti njoka zilowe nyumba. Chimozimozi ziweto zina zimene timaweta nkhalangomu zimatha kuitana sato. Ngati mukamaweta mbuzi, mukuweta nkhuku, makantire mwina amaletsa kuti mukamakapanga kantire kumene koko musapite ndi ziweto, chifukwa country living mwapita ndi mbuzi, country living mwapita ndi nkhuku, mumakhala pa ubwenzi ndi zokwawa zimene zimabwerera nkhukuzo. Tsopano izi ndazitchula ziwandazi zimalondola fungo la Makoswewo, osati kuti Makoswewa ndi ziwanda iyayi, koma fungo lawo la Makoswewa limapereka chikoka mmene zimachitira njuchi kufuna fungo la maluwa mpaka tsiku limenero. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala upanga subscribe.